ကိုမတီးနိုင်တဲ့ကြွတွေမပေးနဲ့ကိုမတီးနိုင်တဲ့ကြွတွေမပေးနဲ့ Don't make promises you can't keep. Don't make promises you can't keep. Don't make promises you can't keep. ကိုမတီးနိုင်တဲ့ကြွတွေမပေးနဲ့ Don't make promises you can't keep. Don't make promises you can't keep. တင့်အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်တွေကိုပြစ်မထားပါနဲ့တင့်အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်တွေကိုပြစ်မထားပါနဲ့ Don't neglect your pets. Don't neglect your pets. Don't neglect your pets. တင့်အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်တွေကိုပြစ်မထားပါနဲ့ Don't neglect your pets. Don't neglect your pets. အသေးစိတ်အချက်လက်တွေကိုမျက်စိမရှမ်းနဲ့အသေးစိတ်အချက်လက်တွေကိုမျက်စိမရှမ်းနဲ့ Don't overlook the details. Don't overlook the details. Don't overlook the details. အသေးစိတ်အချက်လက်တွေကိုမျက်စိမရှမ်းနဲ့ Don't overlook the details. Don't overlook the details. စာမေးပွဲအတွက်လှုပ်အိတ်ကြီးမနေနဲ့စာမေးပွဲအတွက်လှုပ်အိတ်ကြီးမနေနဲ့ Don't oversleep for your exam. Don't oversleep for your exam. Don't oversleep for your exam. စာမေးပွဲအတွက်လှုပ်အိတ်ကြီးမနေနဲ့ Don't oversleep for your exam. Don't oversleep for your exam. တင့်ဘတ်ဂျက်ကိုအလွန်အကျွံမသုံးစွဲပါနဲ့တင့်ဘတ်ဂျက်ကိုအလွန်အကျွံမသုံးစွဲပါနဲ့ Don't overspend your budget. Don't overspend your budget. Don't overspend your budget. တင့်ဘတ်ဂျက်ကိုအလွန်အကျွံမသုံးစွဲပါနဲ့ Don't overspend your budget. Don't overspend your budget. အရေးပေါ်အခြေအနေတွေမှာမထိတ်လန့်ပါနဲ့အရေးပေါ်အခြေအနေတွေမှာမထိတ်လန့်ပါနဲ့ Don't panic in emergencies. Don't panic in emergencies. Don't panic in emergencies. အရေးပေါ်အခြေအနေတွေမှာမထိတ်လန့်ပါနဲ့ Don't panic in emergencies. Don't panic in emergencies. မီးနဲ့မကစားနဲ့မီးနဲ့မကစားနဲ့ Don't play with fire. Don't play with fire. Don't play with fire. မီးနဲ့မကစားနဲ့ Don't play with fire. Don't play with fire.
မင်းမဟုတ်တဲ့လူတစ်ယောက်လိုဟန်ဆောင်မနေနဲ့မင်းမဟုတ်တဲ့လူတစ်ယောက်လိုဟန်ဆောင်မနေနဲ့ Don't pretend to be someone you're not. Don't pretend to be someone you're not. Don't pretend to be someone you're not. မင်းမဟုတ်တဲ့လူတစ်ယောက်လိုဟန်ဆောင်မနေနဲ့ Don't pretend to be someone you're not. Don't pretend to be someone you're not. မင်းရဲ့ assignment တွေကိုအချိန်ဆွဲမနေပါနဲ့မင်းရဲ့ assignment တွေကိုအချိန်ဆွဲမနေပါနဲ့ Don't procrastinate on your assignments. Don't procrastinate on your assignments. Don't procrastinate on your assignments. မင်းရဲ့ assignment တွေကိုအချိန်ဆွဲမနေပါနဲ့ Don't procrastinate on your assignments. Don't procrastinate on your assignments. စင်းချက်မှာမပြေးပါနဲ့စင်းချက်မှာမပြေးပါနဲ့ Don't run in the hallway. Don't run in the hallway. Don't run in the hallway. စင်းချက်မှာမပြေးပါနဲ့ Don't run in the hallway. Don't run in the hallway.